Hasteni laibumao abono puila government bai gosimung manjak hasteni kainwi Press Club, Agartala Press Club tei Khumulwng Press Club ni Management Committee ni ojama rok bai malaiwi koklam sakha TTAADC ni CM Ronald Debbarma. Koklam salaimani pandao Agartala Press Club tei Khumulwng Press Club ni bwkhaktwi TTAADC ni kwtal CM Ronald Debbarma no yapharjakha borom. TTAADC khajakmani bisi 42 pungkha, phiyaba hasteni laibumao ADC ni kebo khoroksa CM Agartala Press Club ni Management Committee no ringwi borom yapharyakho eba malaiwi kok salainani bagwi chaitokmung nahoryakho. Abo haikheno swkangni jorani khoroksa CM eba EM kebo phano Khumulwng Press Club eba Tiprasa Media Organization ni adong rwnai ringwi borom yapharya eba malaiwi kaham hamya kok salaimani kaisa koktwma kwrwi, phiyaba jotoni slai juda tabukni jorani ADC ni CM Ronald Debbarma. CM ni achukthaio achukmani logi logino Tiprasarokni kaisa susurok haphang bai gosimung manjak Khumulwng Press Club ni bagwi building no kwtal tangwi rwnani sakhlaimung rwkha ADC ni CM Ronald Debbarma. Talnwi talthamni bisingono Khumulwngni salka chomani chengsajaknani thangwi tongo Khumulwng Press Club ni building kwtal nok. Hasteni laibumao abono puila kebo khoroksa ADC ni CM Agartala Press Club ni Management Committee no Khumulwngo ringwi borom yapharkha eba malaiwi kaham hamya kok sakha ADC ni CM Ronald Debbarma. Asalo Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar ni twidulmung bai Agartala Press Club ni Management Committee ni adongrok Khumulwngo thangwi ADC ni CM Ronald bai kaisa koklam salaimani pandao achukha. Agartala Press Club ni Management Committee no Khumulwngo yachak sogwi naharkha Khumulwng Press Club ni ojamarok. Puilano Agartala Press Club ni bwkhaktwi TTAADC ni CM Ronald Debbarma no risa, khum bochop tei memento yapharwi khlaijakha borom. Abo haikheno asalo Khumulwng Press Club ni bwkhaktwi bo risa, khum bochop tei Bubagra tei Rajmata ni mangpili bai swnamjak memento yapharwi ADC ni kwtal CM Ronald Debbarma no yapharjakha borom. শুভেচ্ছা প্রেস ক্লাবের পক্ষ থেকে আমি। Aboni yagulo Agartala Press Club tei Khumulwng Press Club Executive Body ni joto adongrokno risa, khum tei memento yapharwi borom yapharkha ADC ni CM Ronald Debbarma. Abo haikheno asalo koktwma thumnairokni dalbidal issue no twiwi sajakha koklam. Daktino ADC haphangni saktharmung bai Agartala Press Club ni chubamungo Tiprasa koktwma thumnairokni bagwi media workshop, media football tournament tei digital media skill development program khlainai Khumulwng Press Club. Aboni bagwi nangmani joto saktharmung nahornai hwnwi kok rwkha ADC ni CM Ronald Debbarma. Koklam salaimani paithago ADC haphang bai saktharmung naharjak Tatas Tribe bai khlaiwi rwjagwi tongmani Skill Development Training Center no Agartala Press Club tei Khumulwng Press Club ni koktwma thumnairokno beraiwi phunukha ADC ni CEM Ronald Debbarma. Kwtal khe Khumulwngo chengsajakmani Skill Development Training Center no nugwi belai kheno khatungjaklaikha Agartala Press Club tei Khumulwng Press Club ni joto koktwma thumnairok. Hasteni bubagrani chaitokmung bai Khumulwng hai amchaibo hakotor beremni abo hai Skill Development Training Center samung khlaiwi tongmani joto Tiprasarokni bagwi kaisa khatungjaknai hwnwi sakha Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma. Abo hai kheno koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar sakha, hasteni lukurokni hamkraini bagwi ADC haphangno nangmani joto beremni chubachu khlainani bagwi tiyar tongo Agartala Press Club hwnwi. আজকে আমরা আগরতলা প্রেস ক্লাবের পক্ষ থেকে ম্যানেজিং কমিটি এবং খুমুলুং প্রেস ক্লাবের ম্যানেজিং কমিটি আমরা আজকে এডিসির যিনি সিইএম রোনাল্ড দেববর্মা মহোদয়ের কাছে আমরা এসেছি, just courtesy visit, এবং ওনাকে আমরা সম্বর্ধনা জানিয়েছি এবং ওনাকে বলেছি যে আমরা সবাই মিলে একসাথে মিলে কাজ করব রাজ্যের উন্নয়নে। এবং সবচেয়ে ভালো যেটা লেগেছে ওনার আপ্যায়ন এবং ওনার আতিথেয়তা এবং ওনার অনেকগুলো কাজ উনি বলছেন যে অনেকগুলো হেলথ ক্যাম্প হচ্ছে প্রায় 900-র উপরে এবং কি কি ডেভেলপমেন্ট ওয়ার্ক হচ্ছে এটি দেখিয়েছেন। স্কিল ডেভেলপমেন্টের আমাদের ফিল্ড ভিজিটও করিয়েছেন যারা টাটার সাথে করছেন, ক্লাসরুম টাসরুম দেখলাম, অসাধারণ। তো দেখলাম যে উনি একটা চেঞ্জ আনার, ইয়ং সিইএম একটা চেঞ্জ আনার চেষ্টা করছে সব ক্ষেত্রে। তো আমরা বলছি যে আমাদের পক্ষ থেকে যা যা সহযোগিতা করার রাজ্যের স্বার্থে, রাজ্যের ডেভেলপমেন্ট, জাতি জনজাতির স্বার্থে, এটা আমরা করব। আগামী দিনে আমাদের সাংবাদিকদের মধ্যে ম্যাচ, ফটো প্রদর্শনী, ফটো এক্সিবিশন, এগুলো আমরা, ওয়ার্কশপ, এগুলো আমরা জয়েন্টলি আমরা করব। এবং অনারেবল সিইএম বলেছেন যে আমাদের সহযোগিতা করবেন। আমরা ওনাকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। Abo hai kheno ADC ni CEM Ronald Debbarma ni Tiprasarokni bagwi samung khlainani khatungmung tei nograi lamjak sokmani tongmungno belai kheno bolaimani kok sakha Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar. Komol? Komol Hari? Khumulwngni simi Boyarni kokthum, Chini Khorang.